Pemirsa, potong gigi wajib dilaksanakan oleh remaja umat Hindu di Bali. Upacara potong gigi bukan sekedar tradisi, namun memiliki makna mendalam sebagai simbol pengendalian diri manusia. Melalui prosesi ini, umat Hindu diajarkan untuk menghilangkan enam sifat buruk atau sadripu dalam diri sebagai langkah menuju kedewasaan dan kehidupan yang lebih baik. Menurut Ida Pandita Empu Nabe Daksa Panca Yoga Manuaba, saat ditemui di sela-sela upacara potong gigi di Pasraman Puncak Manik Sari Manuaba, Pesiapan, Tabanan, Somawage Dukut, 23 Maret 2026. Rangkaian upacara potong gigi diawali dengan prosesi menek kelih atau ngekeb, kemudian dilanjutkan dengan pelaksanaan inti potong gigi. Ida Pandita dari Griya Agung Manuaba, Banjar Tengah, Blahkiuh Abiansemal, Badung ini yang didampingi Ida Pandita Empu Nabe Bujangga Daksa Dwijaksara dan Ida Pandita Empu Nabe Putra Daksa Yogi Suara Manuaba menjelaskan bahwa upacara potong gigi memiliki makna untuk menghilangkan sadripu atau enam sifat buruk dalam diri manusia. Enam gigi bagian depan yang dipotong melambangkan upaya mengendalikan sifat-sifat negatif atau sifat keraksasaan dalam diri, sehingga manusia dapat hidup lebih seimbang dan selaras dengan ajaran agama. Napi nika potong gigi? Nika intinnyané ring pamargi potong gigi punika wantah ngaonang, ngicalang sadripu sané wénten ring angga sarira sané sareng pacang mapanes. Napi mawinan untu ring arep punika nenem sané pacang teges, nika sampun icalang karaksasan ring angga sariran sang sané pacang mapanes. Raris kawéntenang raris upakara sané kawéntenan ring arep. Tur kapuput antuk Ida Sang Sulinggih, nganinin indik pajayan-jayan, nganinin indik pasangihan punika. Raris sampun raris puput ring pamargi pajayan-jayan punika wantah ring panyambutan, disambut, sambutan nika ring sang sané matatah punika mangda ten jauh ring pamargi, mangda enteg ring pikayun. Mangda pamargi punika dasa guna sané ngranjing ring angga sariran sang sané kapanes. Alat yang digunakan dalam upacara potong gigi di antaranya kikir atau alat pengasah gigi, palu kecil, pahat alus, dan tebu sebagai simbol penetral rasa. Selain itu juga digunakan kaca kecil untuk melihat posisi gigi, benang, kapas, dan ramuan tradisional sebagai pembersih dan penenang. Seluruh sarana ini dilengkapi dengan banten atau upakara seperti pula gembal, sesayut, dan paga tuuh, dan paga urip sebagai simbol keselamatan dan kesejahteraan. Upacara potong gigi ini diikuti oleh 17 peserta. Sebelum prosesi inti, peserta terlebih dahulu menjalani tahapan menek kelih atau ngekeb sebagai simbol memasuki masa kedewasaan. Selanjutnya, peserta menjalani prosesi pembersihan dan persembahyangan. Tampak peserta kemudian digayot menuju tempat potong gigi sebagai bagian dari prosesi sakral. Setelah itu, para sangging mulai melaksanakan proses pengikiran enam gigi bagian atas secara perlahan dan penuh kehati-hatian. Usai prosesi inti dilakukan pembersihan, pemberian ramuan, serta persembahyangan sebagai penutup. Seluruh rangkaian prosesi berlangsung dari awal hingga akhir dengan penuh kesakralan sebagai simbol penyucian diri, lahir dan batin. Indrawan, Bali TV.